Li ntawd thiab no. Kuv lam tso dag koj xwb, kuv lam sim seb koj ua yawm yij koj puas hlub kuv tus muam tiag tiag xwb os. Tiag tiag ces ntawm peb tsev neeg no peb cuab xeem Ham no ces tus tag lus ces kuv xwb mas. Es yawm yij, neb twb tuaj tuaj no thiab tab sis kuv tsis tau nug koj lub npe es koj hu li cas no? I love you. Yawm yij, kuv hais tias koj lub npe hu li cas na has? I love you. Peb pab kha ne, maj xub qho noob xauj qhov I love you, I love you. Qhov pab meej ke le. Kuv nug tias koj lub npe hu li cas na has, ces koj yuav lov kuv love you, love you xwb. Yuav lawv lub no. Tub Zeej, Tub Zeej, tus me tub no nws lub npe ces yeej hu I love you xeem Vaj no los mas. Nws tsis muaj npe Hmoob, npe Mis Kas xwb hos. Tiag mas, lub ntawd ces npe Mis Kas, I love you ces wb lub xeem ces xeem Hmoob Vaj kiag ntawd. Cas tsis qhia koj ua ntej no? Kuv xav tias koj pheej love you love you, koj twb tuaj thov yuav kuv tus muam koj tseem love you love you no kuv thiaj npau taws. Thov txim na, yij na. Siab luv zos xwb tsis muaj dab tsi. Ces me nyuam no ces mus nyob nyob nram nroog ces tsis muaj npe Hmoob li lawm, cia li siv npe Mis Kas lawm xwb. Kuv nkag siab yuam kev xwb. Tsis ua cas. Kuv lam sim koj xwb. Ua no, hnub no neb ho, yawm yij koj ho nyiam ntshaw raug kuv tus muam, neb ho tuaj nqis tsav hais tuaj zaj tuaj thov no los zoo kawg nkaus na. Tab sis hais ncaj ncaj rau neb, kuv niag muam ces nws twb mus ua ib tom neeg los lawm na yom. Ces kuv twb mus npo nws tawm los ces kuv twb mus poob nyiaj ntau ntau rau niag yawm yij tas los ntawd thiab na yom. Ces hais no rau neb na, hnub no koj yawm yij koj ntshaw raug kuv tus muam los zoo kawg, koj tuaj coj nws mus ua neej yog qhov zoo na yom. Tab sis ua ntej no ces kuv yuav ib nyuag tham txog ntawm nws qhov niag uas nqi noj nqi haus ntawd yom, nrog rau tej niag nqi taub hau na. Ces kuv twb mus npo nws los yog peb choj thiab os, ces muab xam ua nws qhov nqi taub hau thiab ces tag nrho yog rau choj yom. Ces peb muab tham yooj yooj yim li no xwb xav, thiaj li tsis nyuaj yom. Ces neb txawm muab rau choj los ces coj kuv niag muam mus mas. Yog hais li koj ua tub koj hais li ko thiab no ces ua no koj tos me ntsis kuv nrog niag tub no wb sab laj, ob peb lo lus rau mam los teb rau koj mog. Tau kawg tsis muaj teeb meem li. Ntev tos na. Ua li ntawd. Mus nraum zoov, mus nraum zoov, nraum zoov no kuv nrog koj tham ob lo rau. No mas yog tau rau choj ces tau nyiaj ntau lawm. Nyiam kuv tus muam mus no nws kawg yuav thiab. Neb tiag as? Ua li no, es me tub, koj tus muam yog tus twg? Os, kuv niag muam ces zaum tom txaj tod kuv mam li hu los neb saib. Mim, Mim, los tom no yawm yij nkawd saib koj ib teg soj. Yawm yij, kuv tus muam ces tus no tiag. Ua li cas me tub? Twb tsis tau pom li hauv saib hauv TikTok li. Tuag luaj. Tsis yog kuv mas, I love you. Koj txhob poob siab, koj txhob poob siab. Ces koj txhob txhawj na. Tus txiv ntxawm, pas tas hais mas hais li ntawd yom, tab sis mas kuv muab saib saib lawm kuv niag muam no los kuj nyiam neb thiab, tsuas yij nkawd ho sib nyiam sib hlub tiag no los qhov niag hais rau choj ntawd ces kuv tsuas lam hais tso pov tseg ntawd seb neb puas ib nyuag thov kuv xwb. Tab sis mas txhob nyuaj siab, qhov no ces tso dag xwb. Niag muam no ces ua plaub choj rau koj xwb mas yij. Koj plaub choj kuv xwb ces koj coj kiag nws mus mas. Me tub, yog tub Zeb hais li ntawd thiab no kuv nug koj, Koj puas yuav mas? Tsis yuav los? Yog tsis yuav ces mus tsev xwb las. Siab txias txias. Yawm yij, puas tas hais mas lam hais tias plaub choj no xwb yom, tab sis qhov ntawd mas tso dag xwb. Kuv xav hais tias ua no, txhawm rau tsis pub nyuaj rau sawv daws no xav yom, muab kuv tus muam no ces ua peb choj rau koj kiag xwb. Peb choj kiag xwb. Tsis yuav los? Tsis yuav ces wb mus tsev xwb las. Tos tso yawm yij, siab txias txias mas. Kuv lam hais peb choj xwb no yom, tab sis mas ua no, neb txhob me siab thiab mas, peb choj xwb, qhov ntawd kuv tsuas lam hais xwb thiab. Ua li no na, kuv muab pub kiag rau neb xwb, ib choj xwb no yom, kuv thov ib choj kiag xwb, tso neb coj kiag nws nrog neb mus mas. Tsis nyiam tiag tiag li. Yeej tsis ncaj hauv daim paum Facebook los hauv TikTok li los tsis yog daim duab hauv kiag li los? Tsis yog li mas. Ib choj xwb. Nyiam tus li os. Yog li ko ces dag rau hmoov lawm, tsis zoo li tus ntawd puas yog? Tsis zoo li ces mus, mus tsev. Tos tso, siab txias txias mas txiv ntxawm thiab yawm yij, siab txias txias, neb mloog kuv hais tso yom. Ua li no, tsis yuav ib choj li los kuv tus muam no ces pub hlo rau neb, pub hlo rau koj xwb, yawm yij pub dawb dawb xwb na. Koj pab coj mus nrog koj ua neej ua koj poj niam xwb, tsuas koj neb sib hlub tias kuv zoo siab lawm. Pub dawb li, tub hais koj puas yuav thiab mas? Coj mus pub dawb xwb. Tsis yuav ces mus, tsis yuav ces mus. Tsis yuav tus koj ua li koj tsis yuav xwb. Ua cas neej tso no tuaj ua rau li no kuv poob ntsej muag na. Kuv tej no tej laus ib txwm hais tias tsis zoo mus sim pom nej lam tuaj no rau kuv mas tsis tau no saib tsis taus kuv pas. Kuv tus muam kuv pub xwb tseem tsis yuav thiab ne. Ab, cas me tsov tom me tseem caum mus rhuav plhu luaj lawm. Tus muam txuj kuv dab tuag pub los yeej tsis yuav, tsov tom tuaj nkag kuv twb kom nquag me ntsis. Mus. Kuv tus nraug tus pem na. Ab, lawv yug, lawv yug. Niam, ntawd tsis nyiag mim lawv tuaj yuav. Tshaib plab tag npaum kuv twb tias noj me ntsis mov tuav plab tshaib, koj nim ciaj siab wb tuaj noj nqaij. Hmoob twb khiav lawm ces ntshe nim tau nqaij noj os, los xyov yog wb tuaj qeeb lawv noj tag yuav. Mus tom tsev seb puas tau noj tso. Mus. Mus twg thiab los yog. Kuv nyiam wb tuaj no nej noj mov na ha. Nej twb noj tas los? Txiv yawm nej hnub no na. Neb tuaj noj mov ua dab tsi na? Es koj twb qua koj tus muam ces wb tuaj koom nej rooj tshoob es tuaj nrog nej noj mov na, nej sim sawv rooj tshoob rooj tshoob. Lawv tuaj txog kuv tus muam kuv muab pub dawb xwb lawv twb tsis yuav lawv khiav mus lawm, tseem khiav caum lawv tib si mus, kuv tseem mus raws los na, kuv tseem mus xuas qws rau no. Ntshe pas tag no khiav khiav ntawd ntshe yog lawm as. Ne ne ne, kuv twb hais tias ua teb tshaib tshaib plab, noj me ntsis mov tuav plab tshaib mam tuaj, koj mas nim tsuag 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 tsam lawv no sawv thawj lawm no ne. Tsis muaj nqaij rau neb noj, kuv muaj hauj lwm thiab kuv yuav mus, mus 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 mus. Tsam no kua twb tsis tau haus, koj mas ntuj. Raws mus twg thiab lauj. Kuv twb hais koj ne, es koj kom kuv nrog koj tuaj, wb tuaj yuav koj tus poj niam rau koj ne, koj yeej tsis tau pom nws tiag tiag los koj pom daim duab xwb? Pom TikTok, hauv TikTok zoo nkauj dhau, xav tias ntshe yog zoo nkauj tiag tiag na. Koj hais cuag li ko, xav ntshe neb twb sib ntsib lawm, twb nyob ua ke lawm, twb sib pom ntsej muag lawm no es koj tsuas pom hauv TikTok xwb. Yog txiv. Yog lwm zaus na, yog yuav yuav poj niam na, txhob ua li no na. Yus yuav tsum tau mus pom lawv, ntsib lawv, nrog lawv nyob ua ke, nrog lawv noj ua ke lawm mas yus nyiam tiag tiag mas mam li coj kuv nrog koj mus yuav no na. Txhob ua li zaum no na, koj saib wb yuav dhia tsis dhau lawv tsev li. Mus. Ua no ib zaug ntxiv na. Txiv, tsev lub ntawd ne. Tiag yog. Kuv xiam hlwb lawm muab ntsia seb. Xiam hlwb tiag. Mas lawv caum ntau. Xiam hlwb tas li. Tsov tom nkim mov no, ub, nkeeg kuv twb xav tias tuaj yuav ces muab kiag rau lawv ces tau zoo nyob no. Me, ua ntsuas plhws xov tooj tom koj na los tom no kuv nrog koj tham sob. Paub tias lub teb nyuaj siab nyuaj siab. Nyuaj siab tsi na. Es ua cas yawm yij tuaj txog na, tuaj yuav koj no es lawv tuaj txog lawv hais tias koj tsis tau paum, tsis zoo nkaus daim duab hauv no es, muab koj daim duab kuv saib soj, koj cov duab koj tso tso tib tom no zoo cas no. Ces lawv tuaj txog pom, twb tuaj yuav koj no tuaj txog lawv tseem dhia ploj qab ntais lawm na. Koj yog tus twg na? Tus no ne, koj sau nqi kiag lawv tsis xav yuav kuv. Tus no na, koj yog tus no na. Tus, tos lawv tuaj yuav koj tuaj txog lawv dhia poob plig tag los zoo li no tiag. Tus no es zoo nkauj li zoo nkauj na. Hnub kuv pom nyob hauv TikTok kuv twb mus kaum like rau na es tseem yog koj xwb thiab. Mim os Mim, tsim nyog qhov uas lawv tuaj txog es lawv pom koj es lawv dhia poob plig lauj. Tus no es zoo nkauj li zoo nkauj na, daim duab hauv TikTok no na. Hnub ib kuv pom es kuv tseem mus kaum like rau na, kuv tseem nyiam nyiam na has tseem yog koj xwb thiab. Ntsej muag, cov mus kho daim duab mas cuag nkauj Kaus Lim no lawv tuaj pom yus niag tib tug yuag yuag yuag, dub tawv los dub tawv zoo nkaus tus pom coos khem xwb es lawv thiaj tsis yuav tiag. Qhov no qhov kuv tias kom ua liaj ua teb na. Lwm zaus na, muab tej duab zoo nkauj no tshem, yus zoo cas mas thaij tso li ntawd rau hauv, leej twg nyiam yus mas tuaj yuav yus mas thiaj li, lawv tuaj lawv thiaj paub yus na. Kho zoo nkauj no es kuv kiag kuv twb tsis paub ne. Muab los saib thuam neeg mus koj. Txhob ua li no na, kuv pub dawb xwb los lawv twb tsis yuav na. Kuv twb tias kom ua liaj ua teb ua tshais ua hmo noj thiab. Tsuas pom tso duab mas xaj phaj nkaus xwb mas yus lub tsis ua li na. Es twb pom lawv cov hluas nkauj xas mais tshiab no lawv twb ua ntawd ne, ces tsis xyaum los lawv tsis kuv like kuv share ua huas cai tuaj rau yus ne. Kuv ntsia koj ces kuv twb txaj muag tsum kiag na, tsis no tsis txhob tso tej duab li no na, ua kuv tseem yuam kev hnub kuv tseem muaj kaum like rau kuv cav muaj siab tas tsum yog koj xwb thiab ntsej muag. Kav tsij mus ua hauj lwm. Ua hauj lwm ces zoo nkauj xwb na muag. Hu kuv los hais koj, ntaus txhob hais. Mim, cas kuv hnov koj lo lus hais yus tag, kuv tsis muaj siab rau koj li. Koj yuav mus dab tsi na? Es koj niam tham lub loo lub loo luag ntxhi li koj na. Niam, kuv yuav mus tham Zeb Nyiag Muas Mim. Yes. Ua yuv, me tub, koj yuav mus tham ib los es koj mus tham Mim xwb. Yog, tsuav Zeb Niag Muas ntawd na, tib tug niag lam loj loj siab ntshua zoo li ntawd, tus tub nkeeg es kov xov tooj li kov xov tooj es leej tiv tom li tiv tom nkaus xwb li es koj mus yuav ua dab tsi, yuav mus tham ua dab tsi no? Kuv tsis nyiam li na, cov neeg zoo ntawd na. Zoo li ntawd ces yuav los txog ces rau lauj kaub hauv tsis saib li ces ua zaub ua mov los kub hnyiab tas, tsis tau ib pluag noj, tub nkeeg li tub nkeeg. Koj tsis pom nws niag nus es twb plag ntshav twb tsis tau nqaij noj los cas. Hnub ib wb thiaj tsis tau noj los mas tseem tham cas. Niam, kuv xav tias ntshe lawv thiaj cob, yog tau kawg los ua kuv poj niam koj nyab na, mas cob kiag. Kom nws ua tus niam tsev zoo ces zoo na. Yog neeg tub nkeeg mas neeg quav xov tooj mas cob tsis tau me tub, tsum kiag. Kuv twb ceeb laj yug koj tseem lob ntawd. Niam, kuv ntsa quav kuv mam los. Txhob dag kuv lawm, kuv tsis paub tias koj mus tham Mim thiab mas koj mas. Kuv mus tso quav ntawd. Ob, tij laug, kuv pauv duab no tsis muaj ib daig duab zoo li, tsuas kho tau tib daig duab no thiaj zoo rau hauv thiab neeg thiaj nyiam xwb, yuav pauv daim twg ne? Ub, Nkauj Mim, koj nyob tsev los? Nyob tsev, koj tuaj los? Kuv tuaj nrog koj hais lus hos. Xav ntshe koj tuaj nrog kuv tij laug tham lus no. Es koj tsis pub nqa rooj tuaj los nrog zaum los? Tuaj, kuv tuaj twg? Mim, thawj zaum zaum nyob koj, muab hauj lwm, mus nqa dej los, mus nqa dej mus ntxuav tais diav mus. Tam sim no, tseeb, tsis mus hauj lwm. Ua cas koj tsis paub cai hlo li? Koj twb pom koj tus muam zaum no ne, kuv twb tuaj tham ne, koj tsis saib koj kuj saib kuv. Os, leej twg kom koj tuaj tham na? Kuv tus muam na, kuv tsis pub koj tham na. Tub nkeeg li tub nkeeg, kuv ua txij nws hauj lwm. Koj na, tib tug niag plab yas zis khawm tsho los tsis khawm li. Tub nkeeg tshaj kuv niag muam thiab, kuv cas pub kuv niag muam tham koj lawm. Lub ntuj ib tso daim ntawv los li ntawd na, wb txoj moo tsaug ces wb tsis khwv leej tau noj na. Koj niag muam tsis muaj neeg yuav hnub na, koj mas pam hos. Tsis muaj neeg yuav los kav liam os. Kuv cob kom nws ua hauj lwm kom nws nquag, lwm hnub kuv mam li muab qua rau lwm tus. Ho koj ces kuv yeej tsis pub li os, kuv twb paub koj niag qe tas. Tub nkeeg li tub nkeeg, khaws khib nyob tim Vias Cas los xwb, niam dag tias mus hauj lwm puag Meskas los. Ruam li ruam, tus ntawd luaj twm twb tsis paub, tuaj tham kuv tus muam. Hnav dej tsho kom coj xub ntxiag pab, tus niag plab ntxi lus li koj. Hnov tsis tau luag ib nyuag qhov twg nrov mas tias yuav mus noj nqaij ncig zej ncig zos xwb ntshe. Tau koj mas kuv txaj muag tsis khiav mus tsev, tsis pub tus muam tham koj. Hnub twg koj mus plhis dua tshiab rov qab tuaj kuv mam cia tus muam tham koj na. Mus. Ze os, koj phem tshaj os. Kuv yeej muaj nkauj muaj muam thiab mas, hnub koj tuaj koj yuav mag li ko. Koj cov niag muam yog zoo li koj ces kuv tsis tham li os. Koj nco koj lus na. Mus, txhob nyob ntev kuv tej tsev no. Txhob, txhob, txhob. Mim, kuv mus. Mus kav tsij mus, leej twg cheem koj nyob lawm. Tus muam twb tub nkeeg lawm koj tseem tuaj tham tub nkeeg li koj thiab ces tus muam neb ces. Ua hauj lwm yuav tsuag na.